Jotona na lamsogo jotona itongnai chini o dopa hamkrai society ni bukakte haino haiseng tini khoroksa sakhangya ongjak chini takhuk ni sini bumano chubana ni thangui tongo chini dopa hamkrai sikla bodol ni ongoi tamoni himale chini takhuk ni sini buma salkolok marong joraromoi sinia bemar manjagui talsaromoi hospital o kalaijak haini bagui जों tini chini takhuk ni sini bumano chubanani thanglai tongo tamoni himle chini takhuk ni sini buma angka onek jakra tei nukhungni bo okra haini bagui chini takhuk ni sini thani जोंno koipeka kisa suba suguri dine haini bagui जों tini chini takhuk ni sini subanan thangui tongo tamoni himale जों tini gobang kuk riui manya phano जों chini bodolni ongoi jono 50 taka 100 taka 200 taka kai rang khollaioi जों tini takhukni sini sanmani no जों tini bono yaphanani thanglai tolaio nai tongdi chini o channel no ba chini o dopa hamkrai society no puilan sing paithak jora tei joto nai tongnai chini o joto nai tongnai chini takhuk bukusonang koyo norok bo chungbai gadaldi tei chini o channel no subscribe khaidi like khaidi share khaidi buino phunukdi जों bo je mansak chini o bodolni ongoi norok jongno sanpakai ba norok jongno koikai जों norokno je mansak जों subonani chaitoknai aboni bagui norok jongbai gadalai mano chini o bodolni bisingo no chini thai hingkai duski hati post office Torpulinpur amchangki duski PS Telamura tarok district wai nai tongni jotongno sajonang kok kaisa sungane norok mane norok bobo ni tei tini bobo haikai saimanai tini oro kaisa suba mungo norok suba phikabo kije saikhan gede khurungka joto lokorongno be kheno khatong thogo o sarik sanda jarawo sini takhuk nisi sini topa hangrai sikla bodolni khoroksa adong executive ni bokhorsa adong sini club ni ngai bini ama hঠাৎ khlaioi senyanugya bemar bai manjagoi hospital o kalaijak prai 10-15 din doria obo hai bemar tabu belai ke borong sago kerengjak ni tongto o bemar no nugoi sengtini kha tigili angai je suksak seng phari sengbo sobalai na nei sini dopa hangrai sikla bodol ningai sobalai ni phailai jabani lokrok no kobongnai nor botumung suk khangkai sawi subi dohakai je mansak bono phaioi suba phaji sengkaisa te kaisa no suba lanyai ni phruba ang ani phrubo nong umbikhani seng suba lanyai joto mansak 100 pangthung 200 pangthung abona 1000 lakni samanni sengwal sulai je mansak suba laina gai sat te kaisa sungmungta mane norok sudu nongni club bodolno simni suba nai na phatani lokorok jodi nongni thani sanpaikai norok borong no bude suba nai na amtia jotono khrumo oboni sakangbo seng kaisa sini amtani duski amtani yang tisa simbaleng sini takhuk rondon debruma bobo obo hai bemar mon lepan tebo kotorkuk same to same rugi
Bini yakungo kerni kerni bahar rak bono bo sangsagango mairum hoje surukayai rang je mansak sang bono bo subaka tai sini club ni adong badebo phatani kebo jodi sa omo haing ni tokai sang je mansak je pai sak sang ago ge subalanya sang sia sakanyai plus subalai bodo sana hamba kai takhok ni sino sumakai haisi mane nang boba haike yei tini busuk kosto khayei nini mano tini rogi telangai sopaga sal busuk rok norok mo hai bemar bai manjagi tongkhana ambai sini toba hangrai sekala bodol rongno ani amano buia angmani hingang kai sang hospital thamaga 15 tarik thango tini hingai suti ti phika awan se sakang ungjak tongo tai 15 din binuna 1 mas motong kha mo khai rugi hingai tai tong khanai sungje ba thangi nai mo khai rugi rong manjak kha sumbo at kaisa bunya nong mas ta ka saw khalai ri kha bunyar se nokmani awal magai kosto ko mangkhano abo sai tolap rikha gagai tai tong khanai je mansak nokni ko kaisa kusum mal mata phalinai soli pheza khata asungma gai nong no kebo tabuk nong ni club ni bade te kebo nang kebo thani sanka ba no suba nai tore tong abono bade kebo phaya ko suba nai kri ko mano puila sumono gai sana ba hamba